Kardom, Time News Diphu kelang arat do-an aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Nelimen Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik sinang. 17 number Socheng Dhenta constituency keparlo Gobin Rongphar arong along keduk kelak osomar atum aphan akejoi pen lo kacharli longji aphan Adarsha Vidyalaya School kangpupon. Bangso Adarsha Vidyalaya kangpu amei along alohi aman pen Rongmongve Police Station OC Jiwan Marat, VDC Chairman Proson Terang, BJP Mondol President Sam Engleng, Rongmongve Municipal Board Chairman Sonaram Terang, Vice Chairman Puru Terang, Ajit Tokbi, Minority ameiphu Jonas Singh Ingti lapen ongdung alohi lapen osomar api apo atum chetongdunsi mei ardi pipon pen kosonsi bangso Adarsha Vidyalaya School karenvel jima pu haihui alam chingvai padopon lapen komatne abangphu jongsi bangso Adarsha Vidyalaya along osomar lo kacharlidunji ninghang pulote avarsai dolang puta mei along pachinipon. Lapen bangso Adarsha Vidyalaya School kangpu amei along lapu Socheng Dhenta VDC Chairman Proson Terang kapangdakpon lake Gobin Rongphar pen dak school ahem an atovar ke kapamesenji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen selamponpo puta pangdakpon. News Desk Report, Time News Diphu. Asap la, mane kehingno do ason, lasi laso aputhak pini nanglitum ahin pen ningjedun jedun. Tovar abangke lake 1 kilometer an ilitum CEM sir kepabonai aphan order pilo lapen estimate pini ta tanglo, non arvi kehingno, botor kehingno pen ajoksi mane klemponpe chonlo, already contractor atum sitame atum site pini anta vanglo. Laso tovar abangke nelitum akimi thek monungpo sining ke kethe dolo. Konat pen an, up to Gobin Rongphar, Bipur Kathar village pen up to dak Kendriya Vidyalaya an 1 kilometer. কি আদৰ্শ বিদ্যালয়ৰ বিষয়ে আপুনি জনাব? আদৰ্শ বিদ্যালয় হৈছে এটা, আপোনালোকে জানে, চেণ্ট্ৰেল স্পনচাৰ্ড হয়। এটা আদৰ্শ বুলি ক'লে আপোনালোকে জানে মডেল। মডেল বুলি ক'লে সেইখন এৰিয়া, সেইখন অঞ্চলত এটা সৌভাগ্য বুলি ক'ব লাগিব, যাতে ইয়াৰ ল'ৰা ছোৱালী উন্নতি হ'ব ভৱিষ্যতে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত। ইমান পিছপৰা ক্ষেত্ৰত, অঞ্চলত এখন এই আদৰ্শ বিদ্যালয় স্থাপন কৰিব পৰাটো আমাৰ সৌভাগ্যৰ বিষয়। সেই গতিকে মই আশা থাকিল, মানে, সেই আদৰ্শ বিদ্যালয়লৈ, মানে, সকলো ল'ৰা ছোৱালী ইয়াৰ পৰা ভৱিষ্যতে উচ্চ পৰ্যায়লৈ যাব বুলি মই আশা থাকিল। দাদা, এই আদৰ্শ বিদ্যালয় বৰ্তমানলৈকে teaching and non teaching staff কিমানজন হৈ গ'ল? টিচিং ষ্টাফ এতিয়ালৈকে চাৰিজন আৰু non teaching staff Coke লৈ ছজন, এনেকুৱা মই যিমান আৰু জ্ঞাত, ইমান। দাদা, ষ্টুডেণ্ট, এইটো বৰ্তমান ষ্টুডেণ্ট সংখ্যা কিমান? ষ্টুডেণ্ট 127 এতিয়ালৈকে, যোৱাকালিলৈকে। Target 160। 160, target 160। কেইটামান আকৌ ফিল আপ কৰিবলৈ আছে আৰু কেইটামান আহি যাব।